E hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te aroha mau e te mana o tō tātou Atua here mau, ʻoia tē hōroʻa mai te hora nō tātou, e te fānaʻo i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, te mauhaʻa tā ʻoutou e māʻiti, nō te ʻāpeʻe mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Nā roto ānei te reo o te haʻapurororaʻa, ʻaore rā nā roto ānei, nā niʻa ānei te rēni natirara. E te vāhi tei reira ʻoutou, te motu tei reira ʻoutou, te fāriʻiraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua nā roto i te mana o tōna ra Vārua ia ʻoutou pāʻatoʻa i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa nā tātou i faʻanahohia mai nā te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa Adventiste mahana hitu. Hoa here mā, vau iho nei tē rauti atu i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻoia hoʻi Losam Q Adeline, e tō tātou atoʻa nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia te taeaʻe Mauna, e tō tātou nei ʻorometua, ʻo tē pāhonohono atu i te mau uiraʻa e uihia atu, ʻo tē vauvau atu i te mau manaʻo e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, ʻoia ia tō tātou ʻorometua Noho, mai ʻō roa mai te motu nō Rangiroa. ʻOrometua Noho, ʻia ora na, e aha te huru i reira na? ʻIa ora na, tuahine Adeline, ʻia ora na atoʻa i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻia ora na i te feiā atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei tā tātou mau tuatāpaparaʻa Pīpīria. Mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, tei roto ānei te ʻoto, te māuiui, e te peʻapeʻa i roto i te mau mahana. Tē ʻoaʻoa nei tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua nō teie taime faʻataʻahia, nō te tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, tē riro ei pāhonoraʻa i tā tātou mau uiuiraʻa, e tā tātou mau manaʻo e vai ra i roto i tō tātou oraraʻa. I ʻō nei, i Raʻiroa nei, nō maʻiri noa mai ra te ua i teie pae poʻipoʻi nei, e māuruuru ā i te Atua nō te reira mau haʻamaitaʻiraʻa tāna i vaiiho mai. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Noho, hoa here mā, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei tuatā. Faʻahaʻamanaʻohia atu te tumu parau nō teie nei tuatā, ʻoia ia te tupuraʻa i roto i tōna iho ʻatiraʻa e te Atua. Hou tātou haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, tāparu nei au i tō tātou nei ʻorometua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Māuruuru i tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova, nō teie taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou i raro aʻe ai te mana o tā ʻoe parau. Tē riro e arataʻi, faʻaitoito ia mātou, tē riro atoʻa ra e hōroʻa mai te mea mau, e te mea tā ʻoe e tīaʻi mai ra ia mātou. Haʻamaitaʻi mai te tuatāpaparaʻa, e fāriʻi aroha ʻoe i tā mātou pure i roto ia Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō tō tātou nei pure. Hoa here mā, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia, nāhea ʻia tuatāpapa i te Pīpīria. Nāhea ʻia tuatāpapa i te Pīpīria. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tei roto i te Itaia i te pene 55, i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. ʻOia atoʻa te parau nō roto i tōʻu nei vaha, e ʻore e hoʻi faufaʻa ʻore noa mai iāʻu nei. E tupu rā tei ʻōpuahia e au ra. E noaʻa hoʻi te mea i faʻaue atu ai au, i faʻaue atu ai au ra. Terā tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma. Hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa riro ānei te Pīpīria mai te hōʻē o tā ʻoutou ra mau faufaʻa? Tē fifi ra ānei ʻoutou i te taiʻo tāmauraʻa i teie puta? Tē uiui nei ʻoutou nāhea rā i te taiʻo i teie puta, nō te haʻafātata atu i te Atua? Tē nā ʻō ra te manaʻo o Martini Rutero, tē nā ʻō ra tōna manaʻo, e rave rahi matahiti i teie nei, ʻua taiʻo mai na vau i te Pīpīria e piti taime i te matahiti hōʻē. Mai te peu e faʻaauhia te Pīpīria i te hōʻē tumu rāʻau rahi mau, e tāna mau parau atoʻa ʻo te rahiraʻa ia o te mau ʻāmaʻa. ʻUa hinaʻaro ia vau e fāfā i te mau ʻāmaʻa atoʻa o tōʻu nei hinaʻaro rahi. ʻIa ʻite i te mau maitaʻi atoʻa o tā rātou e mau nei. E ʻo tā rātou atoʻa hoʻi e nehenehe e hōroʻa mai. Te upoʻo parau mātāmua tā tātou e tuatāpapa mai, ʻoia ia, ei taime, ei taime. ʻUa faʻatano aʻe ānei ʻoutou i tā ʻoutou uāti faʻaara, nō te hora poʻipoʻi roa, nō te taiʻoraʻa i tā ʻoutou Pīpīria? Hou ʻoutou ʻa ʻōmua ai i te hōʻē mahana o te rahi o te ʻohipa e tīaʻi mai ra. ʻUa rave aʻenei mai ʻoutou i te tahi pure poto, ʻaore rā, i te taiʻoraʻa i te tahi māʻa ʻīrava iti, nō te faʻatiʻature-noa-raʻa. Mai te ʻite noa ē, e ʻaore hoʻi tō ʻoutou ʻāʻau i māuruuru noa aʻe i te hopeʻaraʻa. ʻO here mā, roto tō tātou oraraʻa, te tau e te rū, nō te mea, tāpapa i te hora ʻohiparaʻa. E aha te huru tā tātou tuatāpaparaʻa, e aha te huru tā tātou ʻatiraʻa i te Atua. Nō reira, ʻorometua, mai te peu paʻi e mea faufaʻa te parau e vai ra i roto i te Pīpīria. Nāhea i te hōroʻaraʻa i te taime nō te reira? I au i te Ioane, pene 15, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 8. E aha tā Ietu e faʻahiti nei nō niʻa i te parau nō te nohoraʻa i roto iāna, e nō te aha e ʻua riro e mea faufaʻa roa nō tō tātou nei faʻaroʻo? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, e hoʻi tā tātou ʻōmuaraʻa parau, e tae noa atu i tā tātou uiraʻa. Hinaʻaro ra vau e hoʻi mai maʻa taime i te hoʻi tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma. I au i te faʻaʻiteraʻa a te perofeta Itaia i te pene 55 i te ʻīrava 11, pene 55 i te ʻīrava 11, tā ʻoe e taiʻo mai nei rau aʻera ē, ʻoia atoʻa te parau nō roto i tōʻu nei vaha, e ʻore hoʻi e hoʻi faufaʻa ʻore noa mai iāʻu nei. E tupu rā, tei ʻōpuahia e au ra, e noaʻa hoʻi te mea i faʻauehia atu ai e au ra. E hiʻo na tātou i roto paʻi i teie manaʻo, te nātura paʻi o te parau a te Atua. Parau a te Atua, e ʻere ʻoia i te tahi, parau tātou e te tahi puta nō te faʻaʻiteraʻa noa. Hōroʻa mai ia tātou i te tahi mau faʻaʻiteraʻa. ʻO te hōʻē rā pūai ora teie, tē nehenehe e faʻatupu i te tauiraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. E ʻere te parau a te Atua i te hōʻē vairaʻa puta, ʻaore rā i te hōʻē puta, nō te haʻamāramarama noa i te upoʻo. ʻA tahi ia mea tā tātou e māramarama maitaʻi, i au i te upoʻo parau teie mahana ē, nāhea ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua. Nō te mea ʻua ʻite tātou i roto i te Ioane i te pene 5, i te ʻīrava 39 ē, tē nā ʻō ra te reo o Ietu ē, ʻere, tē ʻimi nei hoʻi ʻoutou i te parau i pāpaʻihia, e ʻo tē faʻaʻite hoʻi taua mau parau nei nō terā tōna auraʻa, nāhea ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua, ʻia nehenehe ia tātou nā mua roa ʻia māramarama i te nātura, e te fā, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e rave i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere rā te parau a te Atua i roto i terā hiʻoraʻa ē, nō te haʻamāramarama noa i te upoʻo. ʻA tahi, ʻa piti, ʻia ʻite atoʻa tātou ē, i roto i te parau a te Atua, tē vai ra te mana poiete. Tē vai ra te mana poiete, mai tā tātou e ʻite ra ē, tē faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i tōna tiʻaraʻa, te mea ʻo tāna i rave i roto i te mau mea tāna i poiete, e te faʻaʻite atoʻa ra mai tātou, ʻua ineine atoʻa ʻoia i te taui, i te ʻāʻau, e te vārua o te taʻata. E ʻua hinaʻaro e taiʻo atu i te ʻīrava i roto i te Hepera i te pene 11 i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra te ʻīrava i ʻō nei ē, nō te faʻaroʻo i ʻite ai tātou ē, nō te parau a te Atua i nā ao nei i hāmanihia ai. E ʻere hoʻi i te mau mea hiʻohia nei i tō te hōʻē o te mau mea i ʻitehia ra. ʻŌ nei tē ʻite ra tātou e te manaʻo o Pauro, i roto i tā tātou ʻīrava. Tē vai ra terā nātura o te parau a te Atua, e parau nō te haʻamāramarama i te taʻata, e parau atoʻa ra nō te faʻaʻite i te mana poiete o te Atua, e faʻaʻite atoʻa mai ra te parau a te Atua ia tātou i te faito mure ʻore o tāna ture. Terā tōna auraʻa, ʻia parau te Atua i tāna parau, eʻita te Atua e taui. Tē vai atoʻa ra rā teie vāhi tā tātou i hōroʻahia paʻi te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, mai te ue maʻiri i niʻa i te repo, eʻita ʻōna e hoʻi. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria ia tātou ē, mai te reira atoʻa te faito o te nātura o te parau a te Atua. Teie nei, i roto i te parau a te Atua atoʻa, e ʻite atoʻa tātou ē, tē vai ra paʻi te faito o te huero, tē ʻore e māramarama ʻoiʻoihia i te ʻāʻau taʻata, mau mea moʻe, tā tātou e taiʻo i roto i te Teuteronomi, pene 29, ʻīrava 29, ʻāreʻa te parau moʻe ra rā, tei tō tātou Atua ra ia Iehova. e te mau mea e faʻaʻitehia mai ra nō tātou ia e tā tātou fētiʻi tamariʻi. Nō reira, i ʻō nei, tē māramarama ra tātou ē te fāito o te parau a te Atua, e parau teie i hōroʻahia mai, ʻia nehenehe tātou e ʻite e mana taui tō roto, e mana faʻaara, e mana faʻaitoito, e hau atu ai te reira, e parau teie tē hōpoi mai te tiʻaturiraʻa pāpū nō te feiā e tāmau i te haʻapaʻo. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i te tahi manaʻo atoʻa i roto i te Taramo 126 i te ʻīrava 6, tē haʻapāpūhia mai ra ia tātou te fāito e te taui ʻore o te faʻanahoraʻa a te Atua. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai ra tātou i roto i teie parau ē tā ʻoe i hōroʻa mai nei. Mai te peu mea faufaʻa te parau e vai ra i roto i te Pīpīria, nāhea i te hōroʻaraʻa i te taime nō te reira. Hōroʻahia mai te tahi mau hiʻoraʻa i roto i te Ioane i te pene 15. ʻEre, tā tātou e nehenehe e hiʻo ʻāmui mai i teie taime, i roto i te Ioane i te pene 15, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 8. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto i teie manaʻo e hōroʻahia mai nei ia tātou, Ioane i te pene 15, ʻīrava 1 e tae i te ʻīrava 8. Te parau ia nō te vine. Te hiʻoraʻa teie tā Ietu i rave mai i teie taime. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, ʻo vau te vine mau, e ʻo tāʻu Metua te faʻaʻapu. E te mau ʻāmaʻa hotu ʻore atoʻa i roto iāʻu nei, nāna ia e tāpū ʻē atu. E te mau ʻāmaʻa hotu atoʻa ra, nāna ia e tope. ʻIa maitaʻi, ʻia rahi atu ā te hotu. Teie nei, faʻaea noa i ʻō nei i teie nau puʻe ʻīrava. ʻUa ravehia mai teie hiʻoraʻa e Ietu nō roto mai i te parau nō te faʻaʻapu vine. E ʻua ʻite mai tātou ʻia tanu-anaʻe-hia te vine i raro, e torotiʻa tōna aʻa. Teie nei, ʻia torotiʻa anaʻe tōna aʻa ra, nehenehe atoʻa te ʻāmaʻa e faʻariro iāna ei tumu. Teie nei, e aha tā te feiā faʻaʻapu e rave nei, e tope na rātou i terā mau aʻa e toro ra, ʻaore rā e paʻe na rātou, e tuʻu na rātou i te ʻōfaʻi i raro aʻe, ʻia ʻore te ʻāmaʻa ʻia faʻariro atoʻa iāna ei tumu. Nō te mea ʻia faʻariro anaʻe te ʻāmaʻa iāna ei tumu, pauroa te tāpau e vai ra i roto i te tumu rahi, nā terā mau ʻāmaʻa ʻo tē faʻariro ia rātou ei tumu, e fāriʻi i te reira. I reira atoʻa ia e ʻore te māʻa e hotu maitaʻi. E ʻere ia tōna parau tātou, e ʻere ia te ʻahune i te mea faʻahiahia roa i te reira taime. ʻIa ora ai tā tātou uiraʻa e uihia mai ra ia tātou i te poʻipoʻi ē, mai te peu mea faufaʻa te parau a te Atua. Teie nei te huru paʻi o te ʻāʻau taʻata, e tāna hiʻoraʻa i roto i te aroā o te parau a te Atua. Nō te mea ʻua haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou i te fāito ʻāʻau taʻata i mua i te parau a te Atua. Mai te peu ē terā nātura taʻata e hiʻo ra i te parau a te Atua, nō te tahi noa puta haʻamāramaramaraʻa upoʻo, ʻaore rā tūramaraʻa upoʻo, mea pāpū hoʻi ia ē, tē vai ra tōna hotu i muri mai. Terā ia hotu tā Ietu i parau i roto i te Mātaio i te pene 7 ē, e rave rahi tē parau mai iāʻu ē, e te Fatu ē, i poro nā mātou i tō ʻoe iʻoa, i tātaʻi nā mātou i te temoni i tō ʻoe iʻoa, i rave nā mātou i te temeio i tō ʻoe iʻoa, e te pāhonoraʻa a Ietu i muri mai, tē nā ʻō ra Ietu ē, haere atu ʻoutou i te feiā rave parau ʻino, ʻaore ʻua ʻite ʻo vai rā ʻoutou. Mau taʻata teie ʻo tē vaiiho i tō rātou, ʻua ʻite rātou i te faufaʻa i roto i te parau a te Atua, nō te hōʻē rā tumu. Tē vai ra hōʻē tumu tā rātou i tītau, ʻaore rā tē vai ra hōʻē fā tā rātou i hāmani, i tūraʻi ai ia rātou, ʻia ʻite te faufaʻaraʻa i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Te piti, ʻo te nātura taʻata tā tātou e nehenehe e ʻite mai. Terā ia nātura taʻata ʻua ʻite ʻōna i te faufaʻaraʻa o te parau a te Atua, nō te hōʻē rā tumu, ʻia nehenehe tōna oraraʻa ʻia fāito e tō te Mesia. Terā tōna oraraʻa, terā ia tōna auraʻa, ʻua ʻite maitaʻi ʻoia ē, tē vai ra te aroraʻa e au iāna ʻia tāpitō, tē vai ra te mau faʻaʻereraʻa e au iāna ʻia rave, terā rā ʻua ʻite atoʻa ra ʻoia ē, nā roto i te parau a te Atua e roaʻa mai ai iāna te tahi mau rāveʻa, nō te tīnai, nō te pāruru, e nō te mataararaʻa i roto iāna. Teie nei, tē nā ʻō ra e aha tā Ietu e faʻahiti nei nō niʻa i te parau o te nohoraʻa i roto iāna, e nō te aha e ʻua riro e mea faufaʻa nō tātou, nō tō tātou nei faʻaroʻo. Mea pāpū maitaʻi ē te ʻāmaʻa e faʻariro iāna e tumu. Mea pāpū maitaʻi hoʻi ia ē, te reira fāito taʻata, terā ia fāito taʻata e hinaʻaro ra ē, nā te parau a te Atua e ʻāpeʻe iāna. Terā ia parau tā Pauro i faʻahiti ia Timoteo, i roto i te Timoteo 2, i te pene 4, e te ʻīrava 3, tē vai atu ra hoʻi te tau, e ʻore te taʻata e faʻaroʻo faʻahou i te parau mau. Nō te mea, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, e piti nātura taʻata e vai nei i roto i tō tātou ao i teie mahana. Tē vai nei te mau taʻata i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻaita rātou e vaiiho i te parau a te Atua i te hiti, ʻua rave rā rātou i te parau a te Atua, nā rātou e tāvere i te parau a te Atua. Nā rātou e ʻāfaʻi i te parau a te Atua, nā rātou e ʻume i te parau a te Atua, terā tōna auraʻa, E parau rātou i te parau a te Atua, nā te parau a te Atua ra e ʻāpeʻe i tō rātou manaʻo. Nā te parau a te Atua e faʻatano i niʻa i tō rātou manaʻo. E tē pāhono ra te Atua i te perofeta Itaia, i te pene 55 i te ʻīrava 8 ra, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, e ʻere tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo, e ʻere tōʻu ra mau haereʻa i tō ʻoutou mau haereʻa. E tē haʻapāpū noa mai ra te reira parau ia tātou, te reira nātura taʻata, te reira fāito taʻata, te reira fāito ʻāʻau, te reira te mea e au ia tātou ʻia ʻape, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto. Vaiiho rā tātou, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, ʻeiaha rā nā tātou e arataʻi i te parau a te Atua. I faʻahiti ai te Atua i te parau i tōna tāvini ia Itaia ē, tāʻu parau i parau atu, mai te ue maʻiri, ʻeita ʻōna e hoʻi tāʻue noa. Tē tūraʻi noa mai ra te reira manaʻo i roto i tō tātou ʻāʻau i teie mahana ē, nāhea rā tātou ʻia fāito i tō tātou oraraʻa i roto i te parau a te Atua. Tē vai ra te parau a te Atua i tōna vairaʻa, tē vai ra te taʻata i tōna vairaʻa, tē vai ra te fāito o te nātura o te taʻata i mua i te parau a te Atua, te hiʻoraʻa o te parau a te Atua i te taʻata, e te oraraʻa a te taʻata ʻia ʻai te manaʻo tā te Atua i tīaʻi mai ra, tāna i heheu mai mai roto mai tāna parau. E tē vai ra te mau hāmani maitaʻi tā te Atua i faʻaineine, nō te taʻata e hinaʻaro ra e ora i roto i te Atua, ʻia ʻai te tūramaraʻa o te parau a te Atua. Te tahi ia mau manaʻo e nehenehe e ʻōmua atu i roto i teie taime mātāmua nō tātou tuahine Adeline. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho, ʻua here mā tē tae ra tātou i te piti o te upoʻo parau, ei vāhi, i te mea hora tātou ei taime, ei teie nei, ei vāhi. ʻUa riro Ietu iho ei hiʻoraʻa maitaʻi roa i roto i te mau ʻohipa atoʻa. Nā reira atoʻa i te parau nō te oraraʻa i roto i te pure. Tē ʻite nei tātou, i roto i teie nei puta, Mareko i te pene 1 ʻīrava 35 tē nā ʻō ra, e ʻaʻahiata aʻera, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i te poʻipoʻi roa, haere atu ra i te hōʻē vāhi moʻemoʻe, e ʻua pure ihora i reira. ʻOrometua, e aha tā te ʻīrava e faʻahiti nei nō niʻa i te taime e te vāhi o tā Ietu e rave nei nō te ʻāparauraʻa i te Atua, nāhea i te ʻimi tāmauraʻa i tōna ra mata, e aha te vāhi au roa aʻe, ʻia faʻataʻa nō te fārereiraʻa i te Atua i te mau poʻipoʻi atoʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, i rāua e rāua i te hora tātou i te parau nō te taime, tā tātou e hōroʻa nei, tā tātou e faʻataʻa nei, nō niʻa i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Tei te huru o te fāito taʻata, te taime tāna e hōroʻa ra, e te Vārua e tūraʻi ra iā ʻoe, ʻia hōroʻa i te reira taime. Nehenehe tātou e hōroʻa i te taime i roto i te parau a te Atua, te Vārua ra e tūraʻi ra iā tātou, te reira te mea e fifi ai tātou. Mea hōroʻa atoʻa te Pharisea i tōna taime i roto i te parau a te Atua, terā rā, e fāito ʻē, e hiʻoraʻa ʻē, e fā ʻē terā e tāpapahia ra. Tē vai ra rā te tahi hiʻoraʻa tāmau, tā te Atua e parau atu ai iā Iosua, ei tumu e maitaʻi ai Iosua, ei tumu e maitaʻi ai te oraraʻa o ʻĪteraʻera, tei tiʻotiʻa rātou nō te tomo i roto iā Tanaana, te parau ia, ʻeiaha roa te puta ture ʻia taʻa ʻē i tō ʻoe ra vaha, e manaʻo ra anaʻe ʻoe i te ruʻi e te ao, haʻapaʻo maitaʻi ā ʻoe i te pāpaʻihia i roto, i reira ʻoe e maitaʻi ai, i reira ʻoe e manuia ai i roto i tō ʻoe oraraʻa. Teie nei tē vai ra ia te reira fāito taʻata, e te reira te nātura taʻata, te reira fāito ʻāʻau, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati hinaʻaro ra e tūrama ia tātou i teie poʻipoʻi, nō te ʻimi te maitaʻiraʻa i roto i te Atua, e nō te tāmauraʻa i te ora i roto i te Atua, terā ia taime i hōroʻahia mai nō tātou. I parau ai Pauro i roto i te ʻEfetia i te pene 5 i te ʻīrava 16 ē, faʻaherehere i te taime e anotau ʻino hoʻi teie. ʻUa ʻite aʻena te ʻāpōsetolo Pauro ē, tē vai ra te mahana, eʻita te parau nō te Atua e riro faʻahou ei taime faufaʻa nō te taʻata. I faʻahiti ai Tāvita i teie parau, tā te Atua i parau iāna e parau, i te Taramo 46 ē, ʻa faʻatupu ana terā tōna auraʻa, ʻa faʻaea ana maʻa taime iti. ʻIa ʻite ʻoe ē, ʻo vau ʻo Iehova tō ʻoe Atua. ʻUa tae te nūnaʻa o te Atua, ʻua tae te mau taʻata o te Atua, ʻua tae te mau tamariʻi a te Atua i roto i te hōʻē fāito, e ʻaita faʻahou e taime tāna i vaiiho, mai te au ʻia hōroʻahia nō te Atua. E i ʻō nei, tei niʻa tāua i te parau nō te vāhi i teie taime. ʻIa au te tūramaraʻa Mareko ia tātou i teie poʻipoʻi, e ʻaʻahiata aʻera, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa i te poʻipoʻi roa, ʻua haere atu i te hōʻē vāhi moʻemoʻe, e ʻua pure ihora i reira. Te tahi atu hoʻi teie, tē haʻapiʻihia mai ra ia tātou ē, ʻua māʻiti Ietu i te poʻipoʻi roa, tē haere mā atu ra tō te pō, tē tae mai ra tō te ao, tē taʻa ra ia tātou ē, tē rave ra Ietu i terā taime, i te mau hora mātāmua o te reira mahana, e haere i te hōʻē vāhi moʻemoʻe, terā tōna auraʻa, te pure, ʻo te hōʻē taime au terā, ʻia nehenehe ʻo ʻoe anaʻe. ʻIa faʻaroʻo anaʻe tātou i te manaʻo i ʻō nei, poʻipoʻi roa. E aha te taime, poʻipoʻi roa i ʻō nei i roto i tā tātou ʻīrava. Teie nei, ʻua ʻite tātou i roto i tō tātou oraraʻa tōtiare i teie mahana, maoro i te pō, ʻaita e taʻoto atu ra. ʻIa tae mai tō te ao, e ʻite hoʻi e ara ʻoiʻoi, nō te aha, nō te mea te roaraʻa o te reira pō te au, te tino ʻia tāmarū, ʻaita te reira taime i faʻaturahia. ʻIa tae anaʻe mai tō te poʻipoʻi ra, e ʻite e tano hoʻi e faʻatano i tā te ʻīrava e parau ra i te poʻipoʻi roa. Teie nei, nō Ietu rā, i te poʻipoʻi roa, e ʻāpiti, i te vāhi moʻemoʻe. Terā ia tōna auraʻa, e ʻere paʻi ia teie taime, e taime teie nō te haere ʻoe e faʻaʻite iā ʻoe i mua i te taʻata, e taime rā teie nō te faʻaʻite iā ʻoe i mua i tō ʻoe Atua, e taime teie nō te parau tātou ē, e taime teie nō ʻoe tō ʻoe Atua, e taime teie e paraparau ʻoe i tō ʻoe Atua, e taime atoʻa teie nō tō ʻoe Atua e paraparau iā ʻoe. Hinaʻaro ē te Atua e faʻaʻite iā ʻoe i tōna mau hinaʻaro, hinaʻaro atoʻa ʻoe e faʻaʻite i te Atua i tō ʻoe mau hiaʻai. I reira e tupu ai te ʻāparauraʻa i roto i terā ʻatiraʻa fātata, tō ʻoe, e tō ʻoe Atua, mai te hōʻē ariʻi, mai te hōʻē Atua, e hau atu ā mai te hōʻē metua nō ʻoe. Teie nei, i terā tau, terā ia te taime. Teie mahana nāhea paʻi ia tātou ʻia faʻatano i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano i teie mahana, hora ʻē tā te tahi, hora ʻē tā te tahi, te mea faufaʻa rā, ʻo te faʻataʻaraʻa ia i te tahi taime, i te mau mahana atoʻa, ʻeiaha nō te tītau i te haʻamaitaʻiraʻa. Nō reira e hoʻi faʻahou mai ā vau i roto i terā manaʻo ē, tei te huru o te fāito o tō tātou ʻāʻau, i mua i te mea o tā tātou e tūtava ra. Mai te peu ē te mau manaʻo i muri, e tūraʻi ra ia tātou e rave i te ʻohipa, e fā ʻē, e mahiti mai hoʻi. Mai te peu ra ē, e manaʻo ʻē terā, nō te ʻimi i te rāveʻa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia maitaʻi i roto i tō ʻoe oraraʻa teretetiano, ʻia maitaʻi tō ʻoe ʻatiraʻa i tō ʻoe Atua, mai terā faʻaʻapu vine, pāpū maitaʻi ia ē, e hoturaʻa maitaʻi tā te reira e faʻatupu mai nei i roto i tō tātou oraraʻa. Te tahi ia manaʻo ā, i niʻa i teie mau uiuiraʻa, tā ʻoe e vaiiho mai nō tātou i teie taime. Māuruuru tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho, ʻua haere mā te toru o tā tātou nei upoʻo parau, e tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria. E tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria. ʻAhani nei ʻorometua Noho, nāhea ia te tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria? Māuruuru ʻorometua. Nāhea ia tuatāpapa i te Pīpīria? Parau pāpū roa, e parau tano, e uiraʻa maitaʻi roa terā nō tātou i teie mahana. Nō te mea, ʻua rau te mata e taiʻo ra i teie puta, ʻua rau te vārua e arataʻi ra i te feruriraʻa, e ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te oraraʻa teretetiano, ʻua ʻānoʻi riʻi, ʻeiaha ʻua ʻānoʻi riʻi, ʻua ʻānoʻi i roto i te feruriraʻa o te taʻata. ʻUa tari mai te taʻata, ʻua amo mai te taʻata, ʻua hōpoi mai te taʻata i tāna peu i tōna vāhi, i tōna oraraʻa, e tāna hiʻoraʻa i tōna vāhi, ravehia mai e ana i te reira, nō te ʻoʻomo i roto i te tūramaraʻa a te Pīpīria, e mā te faʻatiʻaturi i muri iho mai ē, terā te mea mau e tīaʻihia mai ra e te Pīpīria. E i roto i teie faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro noa ra te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie tāpati, noa atu ā nō teie mahana, e parau tātou ē, nāhea e tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria. Te tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria, ʻo te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te uiuiraʻa ia tātou i te tahi mau uiraʻa, taʻa ʻē aʻe te parau nō te pure, paraparau ra tātou i te parau nō te vāhi, te parau nō te pure, paraparauraʻa i te Atua, arataʻi tō tātou ʻāʻau, faʻaʻite ia tātou i te mea tāna e hinaʻaro ra. Teie nei tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria, e ʻere ia i roto i terā manaʻo ē, e tātara i te manaʻo tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e parau. Te tahi mau taime, tē vai ra te tahi mau taʻata, mea tuatāpapa hōhonu tā tōna auraʻa, mea hapu hōhonu rātou i roto i te parau, nō te haʻamoʻe ra i te auraʻa mau tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou. Hōroʻa vau i te tahi mau hiʻoraʻa, e nehenehe tātou e māramarama i te manaʻo e parauhia atu ra i teie taime. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te parau o te pāpetitoraʻa, hiʻoraʻa teie. Haʻapāpū te Pīpīria ia tātou ē, te auraʻa o terā parau pāpetito, mea faʻahopu. Mea pāpū maitaʻi. Tāna atoʻa atu i te tahi taʻata e taiʻo nei te Pīpīria, ʻia taiʻo anaʻe ʻōna, e taʻaro ʻōna e aha te auraʻa o teie parau. Tē vai ra rā te tahi mau tuatāpaparaʻa hōhonu, te tahi mau māʻimiraʻa hōhonu, tei roaʻa mai i teie anotau tō tātou, tē tūraʻi i terā manaʻo ē, i roto i te parau tā Ietu i parau i te Mātaio pene 28 e te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra te reo o Ietu i tāna mau pipi i terā taime tē faʻaineine ra ʻōna i te reva i niʻa i te raʻi. Teie tōna reo, e teie nei, haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, pāpetito atu ia rātou i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. Mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou, e inaha, tē peʻe hoʻi ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Hoʻi mai ai nei hoʻi teie ʻīrava. ʻIa tae i te taime Ietu i parau i teie parau ē, haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa. Terā parau ē, tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria. ʻIa au i te tūramaraʻa a te ʻevaneria, te pāpetito Pīpīria, ʻo te mea faʻahopu ia. ʻO vai tō tātou hiʻoraʻa? ʻO Ietu, e ravehia mai nei te mau ʻāpōsetolo i muri mai, te reira mau faʻanahoraʻa, te reira hiʻoraʻa, te reira faʻanahoraʻa. I roto rā i terā huru tuatāpaparaʻa hōhonu Pīpīria, nō te haʻamoʻeraʻa i te mea ʻo tā te Pīpīria hinaʻaro ra e parau, ʻua tae te taʻata i teie mahana i roto i tā rātou māʻimiraʻa i te parauraʻa ē, ʻia haere na, ʻia parau na Ietu e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi. ʻAita ānei tamariʻi atoʻa tō roto? ʻAita atoʻa rā ānei pēpē tō roto? E aha ia tā tātou e māramarama ra i muri i teie parau? Tē tūraʻi ra ia terā manaʻo ē, e ʻere noa te pāpetito faʻahopu te mea faufaʻa, nō te mea te faʻariroraʻa i te taʻata ei pipi, te faʻariroraʻa i te fenua ei pipi, te mau nūnaʻa atoʻa, tē vai ra te ʻaiū i roto, tē vai atoʻa ra te tamariʻi i roto. Terā ia tōna auraʻa, nehenehe atoʻa ia te parau, te tūramaraʻa o te pāpetito faʻahopu, e ravehia i roto i te tahi faʻanahoraʻa ē, e riro ia ē, te mea faufaʻa aʻe, terā ia iʻoa. Terā iʻoa toru tahi. I reira tātou i te reira tuatāpaparaʻa hōhonu i te Pīpīria, tē haʻamoʻehia ra, ʻaore rā tē tāpoʻihia ra, te auraʻa mau o tā te Pīpīria e hinaʻaro ra. ʻIa hoʻi mai rā tātou i roto i te tuatāpaparaʻa hōhonu mau o te Pīpīria, e māramarama tātou, e faʻaiho mai tātou, e vaiiho tātou i te parau a te Atua ʻia parau mai, e vaiiho tātou i te reo o te Atua ʻia tavevo mai, mai roto mai i tāna parau. Terā tōna auraʻa, ʻua parau te Pīpīria mea faʻahopu, e aha te manaʻo e vai ra i muri i teie taipe? Te manaʻo e vai ra i muri mai, te fāriʻiraʻa ia vau i te faʻatātauroraʻa, te poheraʻa, e te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Te hōʻē tamariʻi, ʻaita te reira rāveʻa, te reira manaʻo faʻaoti i roto iāna. Nō te mea ʻaita tāna e hara. Teie nei, i reira tātou i te huru o te tuatāpapa hōhonuraʻa i te Pīpīria. Tē vai ra te tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria, i terā manaʻo ē, e faʻatano i tāʻu, ʻimi vau i te rāveʻa tōʻu manaʻo tei tiʻa, e vaiiho rā vau i te manaʻo o te Pīpīria. ʻIa māramarama rā vau ē, e ʻere te reira tā te Atua e tīaʻi mai ra. Vaiiho rā vau i te parau a te Atua, ʻōna iho te paraparau mai, ʻōna iho te tavevo mai, ʻōna iho ā te haere mai e faʻataʻi mai i tōna parau. Mea nā reira tātou ʻia tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria. I reira tātou e māramarama ai, i reira atoʻa tātou i te nehenehe o te ʻevaneria, ʻua ravaʻi aʻena ʻōna i roto i te taime e vaiiho ai tātou i te parau i tōna vairaʻa, e te paparaʻa ia tātou i niʻa iho i taua parau ra. Te vāhi peʻapeʻa rā tā tātou i teie nei i teie mahana, ʻua ravehia te tahi mau parau, tā te manaʻo taʻata i hāmani, e ʻo tei faʻatiʻaturihia i te taʻata, i te mea hoʻi ïa mea vare aʻe nā te taʻata i tā te taʻata parau noa atu e haʻavare. E noa atu i te tahi mau taime, tē vai ra te tahi mau parau tūramaraʻa, nā te Pīpīria i haʻapāpū ē terā te ʻaveiʻa e au ʻia peʻe, e tau iho ā te taʻata, e horo iho ā te taʻata i roto i terā, ʻo tei manaʻo atoʻahia ē mea tuatāpapa hōhonuhia. E nō te reira te Pīpīria e parau ai ē, e ao tō tei taiʻo, e ao tō tei faʻaroʻo, e ao tō tei haʻapaʻo. Terā ïa tōna auraʻa, te tuatāpapa hōhonuraʻa i te Pīpīria, ʻo te vaiihoraʻa hoʻi ïa i te parau a te Atua, ʻia parau i tōna manaʻo, e ʻia faʻahiti mai te mea e au ra i teie mahana. Nō te mea nehenehe tātou e faʻariro i te taʻata ei pipi i niʻa i te ʻēʻa ʻaʻano. Nehenehe tātou e tūraʻi i te taʻata e fāriʻi iā Ietu i niʻa i te ʻēʻa ʻaʻano. Tē nā ʻō ra rā Ietu ē, e faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa pirihaʻo, e rave rahi te tāmata i te tomo, e ʻore rā e ō. E te reira ʻēʻa, ʻia hiʻo tātou i te mau haʻapaʻoraʻa Teretetiano i teie mahana, tē ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia horo nā muri iho. Teie nei, e ʻimi ai te tahi mau raveraʻa, faʻatiʻa i tā rātou mau peu, ʻiriti i te tahi mau ʻūputa tā te Pīpīria i ʻōpani, e te manaʻoraʻa ē, terā te mea tano, nō te mea, ʻua niuhia i niʻa iho i te aroha. ʻIa hoʻi mai ai te tahi manaʻo poto noa i niʻa iho i te ʻāʻamu o te Tamaria maitaʻi. I niʻa iho i te ʻāʻamu o te Tamaria maitaʻi, tē ʻite ra tātou ē, pinepine tātou i te faʻaʻohipa i teie nei parabole nō niʻa i te parau nō te aroha, te parau i te ʻiteraʻa i tōna taʻata tupu. Tā tātou e manaʻo ra ē, ʻua ravehia te hinu, ʻua paraihia i niʻa i te taʻata i te paraihia. ʻUa moʻehia ra ia tātou ē, ʻua paraihia atoʻahia te uaina. E ʻere te hinu na. E te tahi mau taime, nō te mea tē vai ra hōʻē manaʻo tē riro ra i te haʻafifi ia tātou, ʻaore rā tē riro i te haʻamāʻeʻe ia tātou, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atu, e tūpohe i terā manaʻo, nō te mea te reira peu, tē tōtē mai ra i niʻa iā ʻoe, tē māʻeʻe ra ʻoe i terā. E te mau taʻata mea ʻite rātou i te rave i te reira peu, tē parau ra te Pīpīria ē, mea au nā rātou e tiʻaturi i te faʻapura a te vahine rūʻau. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa terā nō tātou i teie mahana, ʻia taiʻo tātou i te parau a te Atua, vaiiho i te parau a te Atua i tōna vairaʻa, e ʻia tiʻaturi i te parau mai tei parauhia, ʻia tātou e faʻahuru ai i te parau a te Atua. Nō te mea tē parau te puta ʻApotarupo ē, e ara i te taʻata e ʻiriti noa atu i te hōʻē iota o tāʻu nei parau, ʻiriti atoʻa vau i tōna iʻoa, ʻaore rā ʻia tāʻati mai i teie nei puta, e ʻiriti atoʻa vau i tōna iʻoa i roto i te puta ora. Noa atu te tuatāpapa hōhonu i te parau a te Atua, ʻaveiʻa ʻē rā terā e hinaʻarohia ra e arataʻi, ʻaveiʻa ʻē terā e hinaʻarohia ra e pūtō, nā te tau, e nā te mahana e faʻaʻite ia tātou i te vairaʻa o te reira mau faʻanahoraʻa. ʻUa hinaʻaro ra te Atua e au tātou ʻia tuatāpapa hōhonu i tāna parau, e aha te fā, e aha te tumu, e aha te manaʻo e vai ra i muri iho. ʻIa nehenehe tātou ʻia mātau hau atu ai iāna. ʻIa nehenehe tātou ʻia rahi atu ai te tāʻamu ia tātou i niʻa iho iāna. E ʻia nehenehe terā huru tōna, te roa o te mana o tāna parau, ʻia maniʻi mai i niʻa iho ia tātou, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite mai ē, tē ora ra te Mesia i roto ia tātou, e tāna faʻanahoraʻa, ʻaita te Atua i mātau i te ʻānoʻi, ʻaita te Atua i mātau i te hōʻē faʻanahoraʻa parau tātou ē, nō te ʻimi noa i te rāveʻa nō te faʻanahoraʻa au taʻata. Teie mahana, nō te noa mai nei te ʻohipa poritita, e hia rahiraʻa taʻata i petahia, e hia rahiraʻa taʻata i ʻaufauhia, mai ia Etau rāua ʻo Iatopa, tāviri i te tuhaʻa matahiapo, nā tōna i te hōʻē mereti māʻa. Teie nei, te reira nātura tā e hinaʻaro ra e parau, tē vai atoʻa ra i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa hōhonu i te Pīpīria. E piti manaʻo. Nehenehe tātou e tuatāpapa hōhonu i te Pīpīria, e haʻamoʻe tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e parau. Nehenehe atoʻa rā tātou e tuatāpapa i te hōhonu i te parau a te Atua, nō te faʻaiho i te reo o te Atua, e ʻia nehenehe tō te ao, ʻia nehenehe tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia ʻite i te ʻevaneria, e te faʻanahoraʻa tā te Atua e tīaʻi mai ra i tāna mau tamariʻi. Te tahi ia manaʻo, tuahine Adeline. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa mai ia tātou pāʻatoʻa. Teie te tahi upoʻo parau, e haʻamaitaʻiraʻa tātaʻipitihia, e haʻamaitaʻiraʻa tātaʻipitihia. Itaia pene 50 ʻīrava 4 tē nā ʻō ra. ʻUa hōroʻa mai te Fatu ra ʻo Iehova iāʻu i te arero o te feiā ʻite. ʻIa tiʻa iāʻu i parau atu i te parau au e tei rohirohi ra. I tei rohirohi ra. Tē faʻaara nei ʻoia i terā poʻipoʻi, i te poʻipoʻi, tē faʻaara nei ʻoia i tāʻu tariʻa, e ʻia haʻapaʻo vau mai te taʻata e haʻapiʻi ra. ʻOrometua, e aha tā teie nei ʻīrava e parau mai ra ia tātou nō niʻa i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua, e i niʻa i te huru o tōna ʻohiparaʻa mai i niʻa iho i tō tātou nei ʻatiraʻa e te tahi atu pae? Nāhea i te fānaʻo i te hōʻē haʻamaitaʻi tātaʻipitihia? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, i niʻa i te manaʻo tō tātou. Taiʻo maitaʻi anaʻe tātou i tā tātou ʻīrava nō teie poʻipoʻi. Tē faʻahitihia mai ra paʻi ia tātou i te faito paʻi o te taʻata e ora ra paʻi i roto i te Atua. ʻUa hōroʻa mai te Fatu ra ʻo Iehova iāʻu i te arero o te feiā ʻite. ʻIa tiʻa iāʻu i parau atu i te parau au i tei rohirohi ra. Tātou nā ʻō ra, mai tā i parau hoʻi ra nei ra, nō te aha te Atua i tīaʻi mai ia tātou ʻia tuatāpapa hōhonu i tāna parau, e ʻere i roto i terā manaʻo ē ʻia parauhia e taʻata māramarama, ʻaore rā ʻia parauhia e taʻata ʻaravihi, ʻaore rā e taʻata ʻite teie. ʻIa mātau hau atu ā rā ʻōna ʻo vai tōna Atua i roto i te taime rumaruma, i roto i te mau taime fifi, i roto i te mau taime ʻoaʻoa. ʻia ʻite ʻoia ē, ʻo vai mau rā teie Atua tāna e tiʻaturi nei e tāna e here nei. Nō te tahi fā atoʻa, mai tā te ʻīrava e parau ra ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻUa hōroʻa mai te Fatu ra ʻo Iehova iāʻu, tei hea taʻata? Terā taʻata i tuatāpapa hōhonu, terā taʻata i ora tāmau i tōna ʻāʻau i roto i te Atua, terā taʻata i fāriʻi e vaiiho i te Atua ʻia parau mai mai roto mai tāna parau. Vaiiho i te parau a te Atua e paraparau mai, ʻia faʻatāvevo mai te hinaʻaro tāna e tīaʻi mai ra ia tātou. E te reira faito. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, te reira nātura taʻata. ʻUa hōroʻa mai ia te Atua i te arero iāna, ʻia nehenehe ʻōna ʻia parau, ʻia parau i te feiā, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite. E tē nā ʻō ra e mea hoʻi mai ē, e parau atoʻa i te feiā rohirohi. Te reira atoʻa te fā i roto i tō tātou ao. I ʻite ai tātou, i hinaʻaro ai tātou e māramarama i te ʻōpuaraʻa a te Atua. Nō te haere e faʻaara, e faʻaʻite i te mau taʻata e ʻauaha atu ra ia tātou. Nō te faʻaʻite i tō tātou mau ʻutuāfare, nō te faʻaʻite i tō tātou mau taʻata tupu i te ʻōpuaraʻa maitaʻi roa e te nehenehe tā te Atua i faʻaineine nō tāna mau tamariʻi. E te ʻiteraʻa tātou ē, te parau a te Atua, te Atua iho teie e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai iāna, ia tātou i te anotau hopeʻa nei. Tē nā ʻō ra, tē faʻaara nei ʻoia i terā poʻipoʻi, i te poʻipoʻi. Terā tōna auraʻa, ʻaita hōʻē ā mahana, hōʻē taʻata e ora tāmau ʻōna i roto i te Atua. ʻO te hōʻē ïa taʻata e faʻaroʻo ʻōna i te reo o te Atua ʻia paraparau iāna, faʻaara mai iāna, mai tāna i nā reira nei i niʻa iho ia Tāmuera. ʻUa piʻi ʻōna ia Tāmuera, ʻua manaʻo rā Tāmuera e reo taʻata teie e piʻi mai ra iāna. I roto i terā taime i te faʻaroʻo ai ʻoia e reo taʻata teie e piʻi mai ra iāna. Tē nā ʻō ra te perofeta tahuʻa, te tahuʻa ʻEli iāna ē, ʻia parau faʻahou anaʻe mai ra rā, parau noa atu ē, tē faʻaroʻo atu nei tō tāvini. I reira tātou i te tahi mau taime, tē hape ra paha tātou ē, e reo taʻata teie e piʻi mai ra ia tātou. I te tahi rā mau taime, e faʻaʻite mai te Atua ia tātou ē, e ʻere te reo taʻata teie e tua atu ra iā ʻoe. E reo poiete, e reo nō te tau mure ʻore, teie e piʻi mai ra iā ʻoe. E nō reira, i reira tātou i ʻite ai ē, tā teie ʻīrava e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, terā ïa ʻatiraʻa fātata, e ʻia ʻite tātou ē, tē vai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻahiahia e te maitaʻi hope, tā te Atua i vaiiho, nō te feiā e tiʻaturi, nō te feiā e ora tāmau i tō rātou ʻatiraʻa, e tae mai te faʻaara a te Atua ia rātou. E te reira te vāhi faʻahiahia, hinaʻaro ai te Atua mai te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara. E faʻatupu faʻahou ai, faʻahoʻi faʻahou mai terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, e tōna mau taʻata, e tāna mau tamariʻi, e aha rā te rāveʻa i hōroʻahia mai. Maoti rā, te faʻahoʻiraʻa mai nā roto i te parau, te faʻahoʻiraʻa mai nā roto i te pure, te faʻahoʻiraʻa mai terā taime, tomo hōhonu ra i roto i te parau a te Atua. ʻEiaha nō te ʻite hau atu ai te tahi pae, mātau hau atu ra ʻoe i tō ʻoe Atua, e te ʻiteraʻa ʻoe, mai tā Iopa i parau, ʻua ʻite au, tē ora ra tōʻu Faʻaora. ʻIa tomo hōhonu tātou i te parau a te Atua, e māramarama tātou ē, eʻita, e ʻaita iho ā te Atua i hinaʻaro nei te ʻino o te taʻata. Mai tahito mai ā, e tae noa atu i te hopeʻa. Nō te reira te puta ʻApotarupo e parau ai ē, te feiā atoʻa i haʻapaʻo, e au ia rātou ʻia ʻamu tō niʻa i te rāʻau ora ra. Haʻapāpū noa mai ra te Pīpīria ia tātou ē, tē vai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa nehenehe e te au hope nō te feiā e auraro, e ora tāmau, e faʻaara atoʻa mai, e faʻaara atoʻa mai te Atua nā roto i tōna Vārua, te mau ʻohipa e tupu, te mau ʻohipa e tae mai, i roto ānei i tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare, i roto ānei i te oraraʻa ʻētāretia, i roto ānei i te oraraʻa tōtiare, e tae mai nā te faʻaararaʻa a te Atua. Te feiā ra e ʻimi i taua faʻaararaʻa, te taʻata e ʻimi i te aro o taua Atua ra. ʻUa ineine te Atua i te heua mai tōna parau, e te faʻaararaʻa mai iā ʻoe, tāʻu tamaiti, tāʻu tamāhine. Terā te ʻohipa e tae mai, pārahi ineine, ʻa ora tāmau, ʻia nehenehe tō ʻoe oraraʻa ʻia ʻite hopehia i roto i te Atua. Terā te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i niʻa iho i teie tumu parau nō teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO here mā, tā tātou ʻōparau hopeʻa, tē piri atu ra tātou i te hora faʻaotiraʻa. ʻOia ia, ʻua hau aʻe tō rātou marū i te meri ra. ʻUa hau aʻe tō rātou marū i te meri ra. ʻOrometua, e aha te manaʻo o te Taramo 119 i te ʻīrava 103 e te ʻīrava 104? E aha te manaʻo e vai ra i roto? E i roto atoʻa i te Itaia 55, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 13, terā rā e roaʻa noa mai te tahi mau ʻīrava. E aha te au ʻia māramaramahia i roto i te tītau manihini a te Fatu? nā hea tātou i te ʻimiraʻa i te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻIa hiʻo anaʻe paʻi tāua i roto paʻi i teie tuhaʻa, te upoʻo parau nō te poʻipoʻi ē, tuhaʻa mahana maha, hau aʻe tō rātou maru i te meri. Tē hinaʻaro noa ra paʻi Tāvita e faʻahaʻamanaʻo paʻi. Terā paʻi taʻata i ʻimi tāmau i te aro o tōna Atua. Terā taʻata i ʻimi tāmau i te hinaʻaro o terā Atua tei here mai iāna. ʻAita ʻōna i faʻariro i te parau a tōna Atua mai te hōʻē parau, parau tātou ē, mai te tahi mau parau faʻaararaʻa noa, ʻaore rā te tahi mau parau faʻaʻiteraʻa noa, ʻaore rā mai te tahi mau parau haʻamāramaramaraʻa noa i te feruriraʻa. E mau parau rā, tē riro nā mua roa i te taui tōna oraraʻa, e te hōʻē parau atoʻa tē au iāna ʻia ʻāfaʻi nō te faʻaara i te tahi pae i te ʻōpua faʻaora a te Atua, e hau atu ai te reira, te mau haʻamaitaʻiraʻa tāna e nehenehe e fāriʻi mai roto mai taua parau. I faʻahiti ai Tāvita i te parau ē, ʻo te mōmona o tā ʻoe nei parau, i tāʻu nei tāmataraʻa, e mōmona rahi ia i tō te meri, i tōʻu nei vaha. ʻUa ʻite tātou i ʻamu na tātou i te meri, tē vai ra iho ā tōna faito au. ʻUa ʻite atoʻa ra tātou i teie mahana ē, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa meri, e ʻere i te meri mau. Mea faʻarahi ake te hōʻē taʻutaʻute. ʻIa nehenehe ʻia ʻitehia mai ē, e meri, e ʻere rā te meri. E teie mahana, nāhea tātou i ʻite ai ē, terā e meri mau terā. E terā e ʻere te meri mau. Tei tō tātou hoʻi ia tāmataraʻa i te parau a te Atua. Nāhea tātou i ʻite terā te mea mau, e terā te mea hape. Mea faufaʻa ia tātou, ʻia rave na tātou i te parau a te Atua, tuʻu iho ā tātou i raro aʻe i tōna mata tūrama. Tuʻu iho ā tātou i mua i tōna aro. Tuʻu iho ā tātou i mua, nō te mea e piti tāpaʻo tā Ietu i faʻaʻite ia tātou. Tā te ʻApotarupo atoʻa e haʻapāpū mai ia tātou. E tā te perofeta Itaia atoʻa i parau ia tātou i roto i te pene 8, e te ʻīrava 20. E te ture, e te parau tā rātou i ʻimi, ʻia ʻore ʻia faʻaauhia, e nā roto i te pōiri. Teie nei, hinaʻaro na vau e tuatāpapa i te parau a te Atua, ʻeiaha vau e haʻaparapara i tāʻu parau, ʻeiaha vau e tuʻu i tōʻu manaʻo, vaiiho ra vau e ui i te Atua, e aha tā ʻoe hinaʻaro ra e parau ia mai roto mai tā ʻoe parau. ʻEiaha rā vau e tūraʻi i te tahi mau faʻanahoraʻa, nō te haʻamoʻa i te auraʻa mau tā te parau a te Atua hinaʻaro ra e parau. E i ʻō nei te parau ra Tāvita ē, i tōʻu tāmataraʻa i tā ʻoe parau. E mōmona meri, tei mua atu ai te mōmona meri. Nō te aha, nō te mea, ʻua ʻite ʻoia, ʻua fārerei, ʻua tāmata roa ʻōna. Nā Tāvita atoʻa terā parau i te Taramo 34. ʻA tāmata ana i te ʻite i te maitaʻi o Iehova. Terā ia tōna auraʻa, mai te peu tāmata tātou, eʻita tātou e tātarahapa. Mai te peu rā ē, ʻua tāmata tātou ē, i muri iho mai ē, ʻua manaʻo tātou ē, e ʻere te meri mau teie. Manaʻo atu ra tātou ē terā meri hape, terā meri ʻānoʻi te hotahia. Tā tātou ia manaʻo ra, terā te meri mau. Hōʻē noa ʻohipa, e au ia tātou i tuʻu i te vāhi tītiʻaraʻa, e riro tātou i ʻite i te mea mau, e riro tātou i ʻite i te mea hape. Te manaʻo ra e vai ra i roto i teie Taramo, tā te Pīpīria hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou. Te ʻiteraʻa ia tātou ē, te taʻata e ora tāmau i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. ʻEiaha nō te tūrama noa i tōna feruriraʻa. Nō te hōroʻa mai ra i te pūai iāna, ʻia faʻaau i tōna oraraʻa i taua parau ra, nō te mea e mana taui, e mana aroha, e mana faʻatiʻamā tō roto i teie parau. E ʻua faʻaʻite mai te Pīpīria ia tātou i te huru taui ʻore o teie Atua, tē ineine hope roa i te haere mai. E hōroʻa mai te tahi mau tītauraʻa, hōroʻa mai te tahi mau taʻahiraʻa, tē nehenehe ia tātou ʻia faʻaau i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu, nehenehe ai tātou e parau ai ē, ʻua tāmata vau. E mōmona iho ā mai te mōmona meri. ʻUa tāmata ʻo Petero, tae ra hōʻē taime maramararaʻa ia nō Petero, muri mau hoʻi ʻaha mai Petero, e ʻua tāmata hope roa i te reira. Teie nei, nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻUa tāmata ʻo Iuta Itakariota, terā haereraʻa, ʻaita i hoʻi faʻahou mai. Te huru o tā tātou huru māʻimiraʻa. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu ia tātou. I roto i teie mau manaʻo, tē tītau manihinihia mai ra tātou, i te ʻimi tāmauraʻa i te Atua, ʻimi hoperaʻa i te Atua, i roto i te fāito o te pūai e vai ra i roto ia ʻoe, e ʻimi rā i te Atua, mai tāna i parau, i niʻa iho ia Titiona. Titiona ē, haere mā te nānā māʻa pūai iti. I roto i terā māʻa pūai iti, nehenehe te Atua e faʻaʻite i tōna mana, nehenehe te Atua e faʻaʻite i tōna pūai, tōna maitaʻi, nehenehe ai tā ʻoe tāmataraʻa, ei tāmataraʻa mau. E faʻaʻite ia ʻoe ē, i roto i tā ʻoe ʻimiraʻa i tōna aro, ʻimi, ʻitehia, parau ai te Atua i te perofeta Ieremia, ʻimi mai ʻoutou iāʻu, ʻua ʻite ā vau e ʻoutou. Nō reira, faʻaitoito ana i te ʻimi i te Atua, E ʻita tātou e faʻaea i te ʻimi iāna, haʻapaʻo hoʻi mai ʻoia, i reira tātou e ʻite mata iāna, e mata, e mata, mai tā Pauro e parau i tō Torinetia, i teie mahana tē ʻite ʻārehurehu nei, ʻāreʻa rā ʻia tae i reira, e ʻite ïa vau iāna e mata, e mata. Terā te tahi manaʻo, tuahine Adeline, nō niʻa i te tumu parau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpapa, e tē haʻapāpū mai nei te manaʻo, tē pūʻohu atu nei te manaʻo, te nāʻōraʻa ē, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa tātaʻitahi i te Pīpīria, ʻaore rā te tuatāpapa hōhonuraʻa i te Pīpīria, ʻoia ïa te māfatu, ʻaore rā te puna, nō te hōʻē ʻatiraʻa ora, e te tāmau maoro e te Atua. Nō te mea te parau ora a te Atua ra, tē paraparau mai ra i tō tātou oraraʻa nō teie nei uʻi. ʻOia hoʻi, mai te uʻi mai ā, e tae roa mai i teie nei, tē paraparau noa mai ra ïa te parau a te Atua ia tātou, e tē arataʻi nei hoʻi i tō tātou oraraʻa i roto i teie nei uʻi tā tātou e ora nei i teie tau. Mai tā tātou e ʻatuʻatu nei i tō tātou nei ʻatiraʻa i terā hoa, e terā hoa. E ʻo atoʻa tātou e ʻatuʻatu i taua ʻatiraʻa pae vārua tō tātou i te Atua, mā te ʻati atu ia Ietu. E mā te tiʻaturi pāpūraʻa i tāna ra mau parau fafau, e te parau hoʻi tāna i parau ē, e ʻita hoʻi ïa tāna parau e hoʻi faʻaʻoro noa mai iāna ra. Mai tā te ʻīrava tumu, tā tātou ʻīrava tumu haʻapāpū mai nei ia tātou i roto i te Isaia, pene 55, ʻīrava 11, i te nāʻōraʻa ē, ʻoia atoʻa te parau nō roto i tōʻu nei vaha, e ʻore e hoʻi faʻaʻore noa mai iāʻu nei. E tupu rā tei ʻōpuahia e au ra, e noaʻa hoʻi te mea i faʻaue atu ai au, i au ra. Nō reira, hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te mana o te Vārua ʻia tītau anaʻe ʻoutou i te Atua, e faʻatiʻa te Atua i te tonoraʻa mai i te mana tōna ra Vārua ia ʻoutou nō te tautururaʻa ia ʻoutou i te māramarama hau atu i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa ʻite mau rāveʻa a te tāvini o te Atua i vauvau atu i mua ia ʻoutou i teie nei taime. Nāhea i te ʻāpitiraʻa atu, i te ʻatiraʻa atu i te Atua, e nāhea i te heheuraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou, e mātou atoʻa i ʻō nei, i te tuatāpapa pāpū maitaʻiraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Mā te vaiiho i te Vārua Maitaʻi i arataʻi i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, hoa here mā, māuruuru tō tātou fārereiraʻa, e haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou e mātou atoʻa i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Nā tō tātou ʻorometua ïa e pūʻohu mai tātou i roto i te pure, nō te haʻamāuruururaʻa i te Atua, nō teie nei fānaʻo rahi tāna e hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru maitaʻi, e pārahi anaʻe. Pure tātou i te Atua. Māuruuru i tō mātou Metua here, nō tā ʻoe parau, tā mātou i tuatāpapa aʻe nei, nā roto i teie taime o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tā ʻoe hinaʻaro ra e vaiiho mai, tā ʻoe parau e rāmepa, e tiʻarama, e arataʻi i tō mātou mau oraraʻa tātaʻitahi. E tō mātou ʻite atoʻaraʻa ē, ʻo vai rā ʻoe, tā ʻoe mau faʻanahoraʻa, ʻo vai rā ʻoe i mua i te taʻata nei, e aha tā ʻoe e tīaʻi ra ia mātou tā ʻoe mau tamariʻi. E nāhea mātou ʻia mātau hau atu ai iā ʻoe, nehenehe ai mātou e parau mai tā Tāvita i parau. E au tā ʻoe parau i te mau mana meri. Nehenehe ai mātou e tiʻaturi atu ai i te reira, e oraraʻa tāmau nō tō mātou oraraʻa i te fenua nei. Haʻamaitaʻi pāʻatoʻa ia mātou, mau ʻāmui ia mātou i roto i tō ʻoe ʻapu rima, pure atu ai mātou i roto ia Ietu. ʻĀmene.